Puila no lamsongo sini Kokborok self development channel a norong ni logi tongo norong di takok rahul. Faidike ang tina hai norong thani te kaisa rungthoma katal tubi faika a rungthoma sini langma bai kreng laijak belai meaningful ang amo norok puilan sim paithak jora ani logi tongdi a rungthoma nang paithago sebai sukrubi sai khnar nai. Faidike sing chenglai memba kak thanglai nai. Sal kabangma sikang bufang kaisa kodroma tongmani serai khoroksa daily phai a bufang gana gini thungphayo. Tei bufang bedogo achugoi bethai rokjak. Daily thungmani bagai a bufang bai sirani relationship belaina kahamung thangka. Jora kabangma lai thangka a serai a bufang tola thungna phaya. Asumsa salsa serai bufang ni thani kifili phaike a bufang bon hai hini saka nung kifil phaima bai ang belai tongthoka. Phiaba a serai makhang kosom ke saka ang thungjaknai mani paina nai mani phiaba ani thani rangkrai afur bufang saka ani thani to rangkrai phiaba nungmu chungkhe ani bothairok phale rangnai mano serai bufangni a kokno khnai belai tongthokjaka a serai tongthongma nugoi bufango belai no tongthokjaka bothai tlang thangmani jora kduk mani yagulo a serai bufangni thani kifil phaikya afurke a serai siklangjak a serai bufangno saka tabuk ani nok tangnani belai nangi tongkha aboni bagai bo bufangni thani chuba chunaikha phiaba bufang saka ani thani to kuno nok krei phiaba ang nono buddhi kaisa ri mano nungmu chungkheba ani bedek rok tani tlangdi te amo bai nok sramdi asrai afro bufangni bebak bedek bupra tani tlang thangka amoni yagulo asumsa salsa koloma jorani diporo asrai bufang tola phaikya afro bini sikla jora paiti ingjak te belai no lengprajak bufang a serai nugoi belai na tongthokjaka bufang serai be kok salai tongpro a serai bufang na saka kathang tongnani bagai langmani chobao ang tini belai no lengjak tabuk ang khasrangna bagai lengna pongna bagai tuisawa aromna thangna nangnai phiaba ani thani kuno rungkrui nungano kisachuk chobai da manno apro bufang saka nungmu chungkhe ano yapangni simi bochuk jora tani tlangdi amo bai rung snami mano bufangni a kok khnai a borok belai tongthokjaka a borok a bufangno ruwa bai tanui rung snamai aromna bagui tisao thangka amoni yaglo jora kduk mate bono nugliya salsa asumsa last porjonto bufangni thani kifil phaikya borok afurke a borokni langma paithak jora phaisok paijak phiaba bufang belai no kha khamjak tamni hinba ani thani nono runani mungsapono krika hanai bothairok bo krika hanai afro a borok saka ani botabuk bothai rok sanani buak krika hanai ani tabuk omorok nangya tabuk ani sudul lenglanani jaga simi nango je jaga asugui ani langmani manthai soktai hisab khlaimana bagai hinai a borok saka afurke bufang saka omo haingka ke o thiti bufang yarung no jottoni se jaga kaham ora achukdi te wansukdi nini langmana no tamurkha te tamuriya afurke a borok abufang yarungo achugui wansungna chengkha phaidike tabuk o rungthomani kisa sebai sukrubi samambaka ang thangnai sini langma bo omo haina kaisa bufang tongo amongkha sini ma babu tabuk o bufang rwmarok bai sini ma babu rwmarokno swngnai naikhenkha ke sungno serai phangsini simi torthani lokthani chubanai sabongka ke sini ma babu suno lekha pora khlaitani chubanai sabongka ke sini ma babu sini nokhok tangthani chubanai ke sabongka ke sini ma babu suno kajak thani borjak thani chubanai ke am sabongka ke amo sini ma babu borok je kathang tongsak jarate suno borok jotto jaga ono chubao tai chubai thango phiaba thimani yaglo bo suno tong thai jaga hanai nok thai rok langai thango abon bagi phaidi sini ma babu no borom khala lene te hamjak laino paithago ang jotto sungsani ma babuno hamjakma te khulmung yaparo norok sini Kokborok self development teibo katal amti hai langma bai krengjak kokthai rok khnanani musungkai sini Kokborok self development channel no subscribe khaidi te ganani bell icon no sinirdi hambai।